Já, það vilja 16 Það var konur í beinu. Já. Þú veist Matti alveg frábær. Nei, ég segi sko þetta er 87 sko. Þannig, þetta er skjálfægt þarna. Það er góða við blessu blöðin hérna á þessu. Og svo heldur Arnaldarsmót sko eitthvað 80 og 7-8 eitthvað. Já, það er lengt. Það er lengt og svo hætti ég í 17. 87 er 1000. Nei. 87 er 14 og þá vil ég ekki. Þá er ég. Nei, þá er svona 16 sem það. Hættum bara eitthvað annars en hættum. Já. Það var ekki spilað í fjölbrautaskólanum. Við vorum spjallmiðir í fjölbrautaskólanum fyrir miðri fjölbrautaskólanum. Já. Þannig að Nei, maður var alltaf í Arnaldan og svo er ég komið spjald heim og svo var náttúrulega barðið var svona sögðu sko. Hann var rekinn á skóla og hann var rekinn, ég veit hvað. Við hjartanlega velkomin á Fitnessport meistaramótið í 301 stígveldi. Hérna Búlsæð. Ég ætla að biðja ykkur einskilabóð frá Búlsæð. Það er að breyta spjöldunum hérna niðri. Uppi, þess að vinstri höndum niður. Það er ekki að kasta á þau. Það setjum við svona tímabundum þau. Það er nóg spjöldum höndum af sig. Og líka hérna hægra mynd á niður. Þau eru smekkir mikið að jú, við erum að ræða hérna líka uppleiðið spila hérna 15-16, 5-9 og sviði og 12. Spil besta 5, fyrrnefndið á riðlabræðinu, byrjar að rúlla og rúllið gengur í gegn. Og sá leikmaður sem að byrja fyrsta legg í leiknum þarf að byrja alla leggir í þeim leik. Megi skipta á hindi leikja, ekki leggja. Aðeins vatn á keppnisvæði, fullt með allt kaffi og allt svona sem ekki vatn, takk. Og slökkva á símu eða setja á silent. Það er 16 pör í karlaflokki og 5 í bönaflokki. Sterkinn spila hérna á 15 og 16. Ingibjörg Kitta, Svana Ásdís, Ísabel Sara, Brynja Arna og Steinrún Sandra. Þið getið spilað leiki eftir tegundum spöldu. Einnig skrifar. Það var allir upp. Það var góðið mókast. Riðl A, spöldu 5, Skorri, Kalli, Stenegg og Sigurður, Jónskóli, Hallgrímur, Andi, Þorberg og Daniel. Það var gaman. Já, þetta er bara spjald á bílum sko. Hérna að taka við riðlabræðinu. Riðl B á spjaldi 12, Þorgeir, Óli sé á, Ási Siglám, Jesper Sigurgeir og Páll Sævar á Atli. Riðl C á spjaldi 9 er ég og Bjössi, Hólmar Arngrímur, Árni Alexander og Ægir og Sævar Óli. Og riðl D sem er á sviði, Vítor Kamil, Hallgrímur Davíð, Pétur Afiksmáni og Jón Björn og Borðan. Ég á að skrifa því ekki sko, það er ekki aðstöðu. Við byrjum klukkan 11. Og það á lokum ætlum við að vera virðingu fyrir andstæðinum, virðingu fyrir leiknum og virðingu fyrir sjálf. Gangi okkur vel, game on!
Það verður ekki gleyma. Það má alveg fara. Nei, hann ekki búin að herra. Hann með töng á það.
Ringið þér eftir það? Þú ræður þessu. Hver byrjar hjá?
25. Stop. Daniel. Phil. Hey. We're on to that's half like this. Sævar Hólmar, já. Sævar. Átni byrjar á. Átni auðvitað. Miss. Ini. Ini. Þetta tvei. Það var það líka já í gær. 42 fyrir gær. Já, fyrir mig. Fyrtjú. Ég meðin með það.
15. Já, 15.
Låt dig till rullen. Nej, 73 är det.
í sjónvarpinu það? Við erum það saman.
já. Það er líka. Það er líka.
Kemur alltaf 500. Kemur alltaf 500 frá ofan. Nei. Sér á 500 þarna. Bara fyrir rafn eða? Já, bara. Byrja. Hvor byrjar? Atti byrjar og hvor byrjar ykkur? Game on.
Fine. Fine now. Very good. Bueno, ¿cómo? Very good. Easy. Just like a single good.
Come on, man. Minuten at 27. Það var svo búin að hjá okkur og við erum bara að skrifa Þið byrjaði að múla Við erum ekki hólmar Múla Bótið inni, það er rólegur. Það er grínast í það. Má þetta? Það er ekki ekki reglur. Þetta er bannað. Þetta er þú stæð. Ég er bara að vinna á þetta. Það er allt fyrir að gera. 60.
Ég byrja. Sorry. Ánægð með þig. Græðgi. Þetta er græðgi. I dare you, not yet. Ég er saman með þetta. Hvað er það á? Nota það fyrir 3 ára á það. Já, ég er að fylla það alltaf. Ég er að kalla. Það er 60. Skáða inn. Stöngin út. 38 reyndar Ævars og það á spjaldinu. Tíma. Thank you. Thank you. Gang of job,
Inni. Sumarþjóðar að EM har Nei, í? Við sáum það, við vorum komin á þetta nota 91. Uppástafan. One is still only Góðu skrifað. Ánægður. Ég bara...
dölur. Þú gangur þess að það spilir, sko, og það er rytma í því, sko. Var hjá ykkur? Við síðan. Já, bara... Já, við... Voruð þið í þá? Við fórum á. Markmiðinu var að fara upp úr íðlum. Við erum í hérna... Treinum úrslitaleik. Það er þriðarsækjur. Það er svolítið. Já, við erum bæði liðinu búin að tapa og með 2 leikir. Já. Það er alveg nákvæmlega eins. Það er heitt. Já.
Með 85 og halva í fyrsta leik. Já, ok. Svo Rómi var að túlka, kommentar. Hann kláraði ekki kvöldið. Nei, hann var á hótel í New York. Já. Flugþjóð. Hæ? Hann flugþjóð. Hann var bara... Þessi Ottar, sko. Já. Nei, breytir ekki þinn. Verður ekki aftur á þriðjudaginn? Jú. Ég fyrir klar það. Ok. Það safni lið. Já. Það var líka rafmagnið þarna á þriðjudaginn sem ég var á mannst til að ég myndi vera klár hana 20-30. Já. Svona var að vonast til að geta sleppt frá 9 en þá kom að gera þess meira. Ég var ekki búinn fyrir Netflix sko. Ég var aðeins að fylgjast með ykkur. Svo þegar ég var búinn, þá var ég að kíkja og þá sá ég að þú kom sleppt útsenduna. Það var að segja hæ. Ég var ákveðlega þarf. Þetta er náttúrulega bara þetta er allt svona fyrir. Skottið ekki? Senda á hann sko. Fyrir þetta? Já. Og hann var klár en svona. Ég og mér. Það er meira.
560. Klart. 690. Nei. Þú reiknar þetta bara alveg. Þetta var bara svona áskilskastaður þegar við fæðum þetta. Það var pointless það. Settu bara borðið. Aftan, tvo. Gusta vodka tam je viděl jsem.
Nej. Já, þetta er þetta. Pétur og Ínar eru að spila við en óþur að bara þeir eru 5 leikir. Já, græja restu. Það er ekki bara að láta 200 reyndar að telja, það er einhvers mjög það dýr. Ég er út. Það er komið. Ekki aftur. Það er nýtt. Það er flýð. Sælir. Nei. Það er ekki einfaldara. Jú, líklega. Nei, það er ekki að ég er einfaldara. Ég er til það. Hæ? Ég er til það. Það er ekki til það.
Svo inn á 11, ekki að 171. Æ, klúðraði. Ég veit lélu. Það einfalds að 120 döðumötum það sækna einn. Ég meina, þetta er bara kast í bíluna, aftur og aftur. Vilki ég það lág? Æ, Var bara líklegar á besta bara. já, reynda. Það var bara hýtt á þessu. Ég veit á 140 spring. Já. Ég var ekki að fóra að drepa þannig að það ég. Já, þetta kemur fyrir þér. Já, lægi þetta er bara 20. Það er bara kast út og það. Þetta ég var búinn á 80. Það skýtur gerist. Það vunnir svo mikið. Ég var sátt með það. Já. Græna búið hjá þegar við vorum að byrja á að reyta þetta var bara dagur það var bara hendri hérna. Ég og Hólmar ætlum bara að æfa okkar hérna. Það er eitthvað að spjáldi verður nú. Já, ég veit ekki sem þá. Ég er bara startaði svo. Já, það verður. Það var sumaður sem ég var að hefða með það bakka svo. Já, það finnst það bara svolítið á það. Kasta. Ég feynir ekki, ég þarf að vita að ég sé stofna það eitthvað. Það þarf ekki að sýta nýtt. Nei, nákvæmlega. Já. Greinlega ógóð þetta grænt. Það er eitthvað. Við tókum þáttuna á föstudag. Já. Það var ég á byrjuminni. Það tók búbúlinn og tók hóp í gang. Ég tók rauðarinn og tók í nótt. Það er búlið frá og það er tók. Já, þetta ekki. Þú veist þá inn bara alltaf í fyrstu. Já. Ef hún klúðrar þá verður það ekki mjög fljótt. En ég er að komast alltaf inn í annar bílugöldum. Nákvæmlega. Já, þessi leikur snýst að fara inn. Breytir einhvern smá. Nei, nákvæmlega. Þetta er bara það sem er búin að skjóta inn. Og fyrir þetta nú. Já. Þetta er Bara halda rosalega eftir stressu þótt að ég sé komin með þetta og það. Já. Leikur getur svona upp við það. Það er spurning. nákvæmlega. Þú ætti bara að kasta í þetta reynd bara alla leik. Það væri svolítið að vinna mútið bara 2020.
Það er ekstra í húsinu. Ég held að þetta eigur svona aðeins bústar upp í. Þetta er fínst það. Nú er annað. Smá mikið andlið. Þetta er skjárinni sko. Já. Og sérðu sjálf að það er kastar. Já. Skjárið. Það er ekki fyrir því að segja. Ég hætti þetta allir og bara langar að reyna. Það er maður reyndur ámur um þetta. Já. Það er eins og maður segir sko, sem maður að spila á móti sko. Ég var að spila það, þá maður aldrei á að ég var svo gætna á hlettinni sem var húst og hana og bara keppa á tölunum og svona, ég bara keppa í spjaldi sko. Já, það er mál. Ég tók ekki áhuga á að geta þetta með einn, það var bara einn, það var alltaf aftur í tók, alls það startið að byrja og lítið tók, það var 21 og 2 á. Já, maður hefði verið bara staðið í hérna. Já, ég sé líka svona 40 upp í sprengnum. Ég var líka bara svona, og háið þau ekki að best, og við fyrir Þið líka. Og allt líka fyrir þér. Er þetta 24? Já. Halló.
Útlætturum er spilað þannig að það er kastað upp á hvort liðið byrjar að púlla. Það er sem að vinnur pointlossið, það er ráða, það er byrjað eða ekki. Að púlla. Og púlið yngur ég. Hjá konunum er einn lífinn leikur sem er best af 9. Svo eru undanúrslitin best af 11 og úrslitaleikurinn best af 13. Og stöldunum er best af 7. Svo best af 9, best af 11 og best af 13. Við skiptum 16 manna úrslitum karla í tvennt, spilum á 4 borðum. Á spjaldi 5 eru Kalli og Skorri á móti Hver að spila þetta? Hallgrími og Davíð og það er Jónbi eða Þorgdón sem skrifa. Á spjaldi 9 er það Árni og Alexander á móti Jesper og Sigurgeiri. Það er Andri, Kolbjörn og Ragnar sem að skrifa. Upp á sviði er Vítor Kamil og þeir eru að spila á móti Jón Skúla og Hallgrími Smára. Og það er Pálsævar eða Atli sem að skrifa. Og á spjaldi 12 er það Ási og Siggi Tóm á móti mér og Bjössa og Hólmar eða Anton skrifa þann leik. Svo þegar þessi leikir klárast, þá er það lið sem að tapaði skrifa mesta leik á því spjaldi og í umferð númer 2 eru það Þorgeir og Óli T.H. á móti Sævari og Ægi á spjaldi 5. Á spjaldi 9 er það Pétur og Alex á móti Stennek og Sigurði. Á spjaldi upp á sviði er það Hólmar og Anton á móti Palla og Alla. Og á spjaldi 9 er það Anton og Fanni á móti Jónba og Þorgdón. Þetta er seinni hluti. Er einhverjum andra að það er að það er neginn ástofn og það er að Klárir? Vissi ég ætti að vera hitt. Við erum að velja. Er þið búin að velja? Við erum finnandi, við erum að velja. Ok. Ávelið. Hvað tekur þú þetta? Hvert fór það? Bara íta á skjáin. Hætt byrjar. Ég vissi það, Árni. Já, það. Ég var með það allir tíman. Þá hefur til komið. Það byrjar það. Ánum byrja ég að taka einn stund. Já. Spila bílum. Hvað var það? Ok, bye. Afsækja þetta, ég klár. Thank you.
Hver byrjaði augur? En auðvitað Árni? Sigurgeir.
Ég ætla ekki stundum. Gekkjaður. Það sagði það. Móttu hverju meira þetta er það? Hverju þeim tveimur ekki jóra? Hverju dali Kontos? Það bara velja hets. Hets, hverju er að búla? Er þið tilbúinir? Ok, það bóla ég. Það er greitt. Pétur og Alex byrja. Já. Hver byrjar að byrja? Pétur. Siggi. Það er miss. Það er miss, takk. Það er þetta. Miss. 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 Yes. 12. Miss. 34. Fjörutíu gerðir. 65. 23.
Það er víst. Tony. Jag tror mycket. Först. Miss. Och Miguel. Miss. Förlåt. Tutto. 58. Kyrkede. Opdat jag kyrkede. Ner. Ja. Sext. Super.
89. Ja. Miss. Lag. Det var 55. Miss. Fyrtio. Fyrtiotvö. Ja. Hundrað og 35. Tuttugu. 26. 47. Lag. Þrjátíu. 38. Miss. Sexty. See it, you see it. Is it 77? Is it 77? Double T. Ah, 50. Okay, sorry. One. Ja. Kan du skriva? Okay.
Yes. Nej. 65. Nej, miss. Miss. Ja, det er sin færdig. Vad känns det? 76. Kan ni skriva? Leggur lengur. Yeah, I know that. You know, everyone double TU. That's why I want to play sexton. I missed it. Thank you, guys. Vel gert. Vel gert. Pretty good. Ég bara klára þetta klára. Ég klár. Ég þarf 80 minútur. Nei, ég er bara ekki nefn. Er ekki 80 minútur? Jó. Við vorum í öðru ferði í þetta úti. Ég voru að klára það í síðasta. Ég er bara veldig. Erum við Tails. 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 Tails coin toss.
Coin toss. Tails, yes. Coin toss. Coin toss. Yes. They break. Ah, okay. Heads. Þið með ráða hvort að við byrjum við Lee, do we want to start with bull or do we want them to start with? Við bullum. Já. Kjötu þetta lélegt maður. So they start. Þú voru við segið, þið búið bullandi æfingu. Gordon. Ég ekki heitt í hóðum, sko. Gangi við. Gordon and Ég heiti Lee, fyrir ekki. Bara, búm. Já. Hækkum aðeins. Já. Já, bara hérna. Já. Skýrðu. Lee, kom op zo. Yes. lélegt maður. Það er bara fyrstu leikur. Styrkur. Við verðum fólk inn í leikinu. Byrjum á því. Þetta er ekki. Já. Styrkur. Double check out fast. Nú byrjum við það. Þetta er löpið.
Sing for you after the game. Aye. You're in. You're in. Oh. Oh, bollocks. Tvöldin í það, það er ekki átta. Þetta eftir. Já, þetta var í góður. 6 til já. Þú ert alltaf til í 6, ég veit. Bring it on. Take it away, Danny boy. Thank God. Fifty. Nej, det är 14. 14 inch. 11. Jag vet. Ja, allt det där. So 17 plus 1. Oh, come on. Þetta er við gangi það. Það er kannski ekki setja á þetta. Þú byrjar alltaf. Já, já, flott er lík.
Nei, ekki einn. Hann má detta úr. Detta úr. Fucking almáttugur. Shit. So. Settin, held ég 16.
Annað. Ooh, 11. Väldigt bra Daniel. Ej, 30. Ej, fuck off. Ja, ég veit það. Þú verður svona bara það. Góðan tíma. Oj. Ég veit það að þetta er líka strefa mig. 6. Ja.
Þetta skoða þig. Það er tveir eftir. 44 plus 3. No? So 37. No? 32 left, like I said. Yeah, okay. Helt og þetta var skora 32. Piece of cake. Fokka þetta. Ruglaði það? Nei, ég gæt. Jesus Christ. Það var sexy. Alltaf er nokkuð fyrir, sem er nokkuð sagt. Alltaf. Svo má berjast við áður. Since I was sort of
Það er bara lítið. Nú tek ég eitthvað stórt, sko. Ég get ekki mjög aftur í þessu. Geggjaður gæi. Hvað er það? 52 og 6 sendir? Ó, ég veit það eins. Það sé svo jafnkrókur í 8 fyrir. Já, það er fenns. Æ, lí. Hvernig er þetta? Þetta er minn safnar. Takk fyrir leikir. Takk fyrir þér. Þið tapar að... Þessi tókuðu þurfa að skrifa. Góðir, ég held ekki með 30 eurur til ykkur. Já, 30 slétta. Þannig, við erum með 30 slétta. 30? 30. Það er gott að vinna þig. Það er bara beint í það. Og það er coin toss líka. Er ekki trafnir? Jæja, það komið að stóru stupinni. Hvað viljið þið? Þetta er... Það er tails. Þið með í byrja svona. Nú, þetta er dómarinn. Þeir eru að byrja að búla. Er búið að velja? Ég Það er ekki ég gilt. vann Það er ekki gilt. Þú mátt gera þetta aftur. Ég er skýtsama. Þið byrjaði að búla hana. Ég vann búl helsi. Já, og þú valdi þá til að byrja. Ég þarf að vita hvað ég þarf að gera mikið. Það er að byrja að búla. Þetta er búla núna. Það er Red Bull. Kalli skori byrjar. Skori byrjar. Hver byrjar? Átni byrjar. Átni. Hundra og tveir. Já.
76. Já, 60 til 80. Leggur. Hús. Kalli. 92. Hey. 79, 89, 91, ekki?
Där kom. Nej. Så 60. Zes. Ja. Eentje.
Leggur. Short set. Need to leave. Leggur.
Come on. Þetta 71. Þrjátíu og þrjú. Níutíu Nei. 92. Game shot of the match. Hefur ekki fengið hann að tækja. Ég vildi fá oddaleik. Já, ég held að það myndi náði. Já, ég held að kemur oddaleik. Við stáðum tjóðleikin okkur. Við erum samt. Já, það var vel gert. Flottur leikur svona. Já, það var mjög góð. Já, og svo þessi Stilltir það bara fyrir.
aldrei séð spila svona til, sko. Og aldrei á reyfin. Þetta var vængið. Ég hef aldrei heitt á hann í tofla, bara ekki svona. Þetta var svona karlið bara ríkið út. Nei. Við erum búin að vera svo lélega. Við erum rétt skrifum út af þessu og þegar þessa á það. 30. Ég er bara, ég er ekki á það. Þetta er bara að skrifa í skíðinu. Já, ég held það.
tökum því alveg ef það gengur illa. Ég þoli bara ekki að tapa, sko. Nei, það er bara þannig. Ég sé það líka, það finnir það. Við erum líka búin að vera svolítið heppnir. En við erum búin að vera svolítið heppnir. Þeir verður skora hærri en hinni, sko. Já, það var ekki dörrist. Þetta er 60, ég skoraði 41, svo skoraði hann 60 og ég tók út. Við vorum ekkert að flækja þetta. Þurfum við nokkuð að spila það, Óli? Jú. Já, það var gott að það var áðan, sko. Nú er nýr leik. Óli, þeir eru orð góðir okkur. Það? Þeir eru alltaf að gera betur en við. Nei, þú ert ekki vita afriðsjá. Ok, það er breyting á núna hjá þeim. Það er ekki þú skattar. Við viljum vera betri, við erum búin að vera svo lélir að þú getur... 10 bjóra varðum fyrir það. Ég veit ekki hvernig við komum til gegn að fanga. Nei, hvernig komum við gegnum fyrsta náttúrulega? Láttu ekki það áhrif að þetta er þrík, sko. Nei, þetta er ekki þrík, þetta er bara fjúra sannleik. Hver skrifar okkur?
Stönda blæðilegst. Veistu það fyrir? Nei. Það var að skrifa hann sjálfur? Nei. Allir eru búin að losa yfir alla hrollin. Hvað er ekki inni? Það var brjálur. Nei, Arnar Edda skrifar. Hver er það? Hvað, erum við ekki á helstu? Jú, ég var búin að segja Ásland sækja skrifa hann er að því. Þetta er ekkert mál. Arnar, þú stjórnar þessu? Já, ég er að fara að skrifa eitthvað svið. Móti hvernig? Að móti hvernig? Já, ég sé það. Já, sagði hann það? Já, ok, frábært hjá hann. Já, ég veit. Gáttum bara ekki raskat. Ég veit það. Það voru konum með áhangum fyrir okkar. Já. Sem pökkuðu. Já, alveg. Pökkuðu sem áhangum sem ekki hefur farið. Það var alveg rugglað. Það er bara þessi leikur. Skrifar nú kannum hvað langt. Ég veit ekki hver var að skrifa. Já, þetta er allt í lagi. Þótti seðlabankastjóra, það var vaxtabreyti. Hendur ekki baskinu. Það heitir meira upp. Ég segi það. Það fengi panna í að skrifa líka. Já. Það er alveg til því að skrifa. Þá ég að benda þeim á það. Betra að það sé spennir. Betra að hafa það í þetta. Já, sjáðu þetta. Hvað var það? Eitt í flór. Já. Einn.
Ég skal skrifa, ég ekki tröfla. Það var eitthvað sem ég síðast út. Allir minn, hvað að bílunum? Það að lenda í Kjöldvíkbergi. Þú þetta Það alltaf bílunum að kenna að maður hittir ekki. ok. Hvað það í Ingibjörn? Það er verið að díla við skrifana. Það koma nokkur til greina. Þeir eru í cointosi. Já, nei, hún er að fara að spila reyndar, annars myndi hún gera það. Kallis. Já. Þetta kemur, við erum mjög. Nei. Þeir unnum það. Ég hætti sko ekki að koma það ekki. Jú. Hvað er búið að díla við kallina? Það er. Hvað seldu þið sáleika kjöflunum? Ég veit ekki, hvernig það var. Við byrjum að spila pílu. Þeir eru mættir líka. Við byrjum að spila pílu. Hvað stekkur það? Já, við vorum virkilega góð. Þú er sama ljós og þú ætlar úr stórustendinni með í börg. Er þú úrstendaljósin? Það var svo mikið virki. Hvernig geta það? Hvernig var þetta heim? Það truflar mér. Var hann ekki að fara að skrifa? Jú, hann er að fá korpa. Þú getur alveg farið heim frá mér. Viljið þið byrja að búla eða leiðu þeim að byrja að búla? Þeir byrja að búla. Ok. Klárið þetta? Já. Ekki vel, Addi. Sjáu hvað gæri góður. Það er græn. Elskar það. Það er græn. Þorgir búlar aftur. Þorgir er sko bullshit, sko. Hann er bullshit, trúum við. Svartur. Og Atli Kolbeinn Atlason byrja. Hver byrja á ykkur? Atli byrja og Þorgeir. Jæmón.
40. Já, eins og þetta er gott moment. Já, takk. Yeah. Okay. 63. Rätt för hjälp.
duða þetta þess vegna. Góður! Jöfnvöldins, anskoðin, strengur flokk. Byrja. Kjörtið.
Það var ekki nógu mikill kraftur í því. Þannig að þetta. Við getum ekki blauta skítið. Lítið einfaldur. Hver á að byrja? Þið? Hvað mínu bílur? Ég held ég að fá lána að Pítur. Þessa? Það er bara ekki farið. Þetta er svona. Þetta er 40, 60, 50. Já.
Nú kemur toppurinn hjá þér. Frábært Óli! Frábært bílu,
Við þekkjum að þetta var sama eða? Það er sama. Hvort það er Reykjavík? Já, við höfum tapað. Kjörtjur. Oj. Hvað er þeir? Þeir eru aðeins að ná andan. Maður er bara í sjokki ef það gerist ekki svo. Nei, 41 sko. Ég kann ekki banna það.
Þið drífið ekki upp í topp, sko. Já, ég sá það á besta ennast. Já, ég drífið ekki að ég verð að fara á stónu. Svo beint í miðjum á double T. Já. Það er öðrugra fyrir mig að taka út í double T, þetta er að fara ekki fyrir. Það er bara... Shit. Missar ekki doppeltið. Doppeltið. Já. Ég er það til að spila það. Ég er það ekki að fá þeim. Okay. Já, fór úr törðum. Við eigum að vera með státtur. Já. Við erum mikla reynslu. Pets, Átni byrjar. Ég er róla. Já, skipnum. Hefur ekki verið alls sem með? Nei. En það sé best. En það er fyrir búlu. Þetta er enda eitthvað, en bara... Nei, þetta er ekki hann. Þetta er út nær. Já, já. Það munar svo litla á næstu ég. Nei, hún var að vitna mér. Það munar því. Gangi vel. Ekki rífast þig gamla fólki. Nei, það borgar þig ekki. Það getur þig ekki hjartafall. Átni byrjar.
64. Ah, fuck. Kemur. Oh. Fina bílum.
Ah! Boom! Come on! Ekkert af þessu.
59. Ja.
40. 80. Yes! Þorgeir. Open up another. Það eru komið 40 á. Já. Aldrei spurning frá gegn. Einn eftir. Nei, 6.
Hvenær dólingur? Þorgeir. Já. Ínar bílur. Góða spil, Óli. Ég veit Þorgeir. Aldrei spurning. Ég ætla að byrja starfsögnuna á þessu með blóði hérna. Ég er búinn að vera hjartasjúklingur í 18 ár og ég er alltaf mikið blóðfinningu ef eitthvað rekst í mig þá fer að fara. Ég ræði ekki. Svo er líka spjaldið, það er líka spjaldið. Nei, það er það bara, já, ég veit það bara, ræði ekki. Ég finnst þetta að vera að fara. Það er nýja start að skilja áður eftir að velja. Potlar.